fuga en el escape. En inglés se dice exhaust leak. 3 sílabas. Exhaust leak. Acentuación en la segunda sílaba. Exhaust leak. Pronunciación según el alfabeto fonético internacional. Exhaust leak. A continuación, un ejemplo en una oración. Una fuga en el escape puede ser peligrosa. An exhaust leak can be dangerous. Si te ha gustado aprender inglés con la pronunciación, entonces tienes que conocer nuestra completa colección de libros de estudio llamada Aprende Inglés en Español. Esta extensa colección incluye decenas de libros que cubren todos los niveles del idioma y áreas específicas. Todas nuestras guías de inglés ofrecen la pronunciación y acentuación de cada palabra, junto con miles y miles de ejemplos y videos de apoyo. Visita kningles.com y elige la o las guías que mejor se adapten a tus necesidades. Tenemos todo el vocabulario que puedas imaginarte, desde lo más básico hasta lo más avanzado, pasando por vocabulario de áreas profesionales para que siempre puedas ser entendido y entender. Además, podrás estar al tanto de todos nuestros nuevos recursos educativos para que puedas aprender inglés.